Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous présente Annou Ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Yes I, lafanmi, kijan a zòt? Nou ka voyé on pakèt lanmou, on pakèt énèji, on pakèt good vibes. Hein? Only good vibes ba tout moun ka gadé nou. Zòt la, lafanmi, konèkté zòt, konèkté zòt, lévé pisé. Émisyon a zòt koumansé. An di wi, ah, yè nou pasé on bèl moman, nou pran bèl pyé. Ah la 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 la. Zouk man, zouk mwa, zoukans, zouk love, zouk a lanmou. Ah la, sa té bèl. An ka rèmèsyé tout moun ki té la, é onlo apèl, onlo mésaj pou émisyon a yè la, sé le zouk. Ah wè, sé sa, sé nou. Vwala, nou ka voyé lanmou tout koté, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sendomeng, la Matinik, la Dominik, la Giyàn, La Réunion, Sainte Lucia, all Caribbean people, on pakèt lanmou ba zòt, Miami, Porto Rico, New York, Canada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Lyon, Marseille, Troyes, Normandie, 91, 92, 93, 77, 75, Roissy-en-Brie, Garges-lès-Gonesse, Sains, Créteil, Sarcelles. Tout koté, o Mali, o Sénégal, an Côte d'Ivoire, partou, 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 nou ka voyé lanmou. Alò, kijan a zòt? Alò, an ka rèsèvwè onlo mésaj dépi Paris, yo ka di mwen, bon, la foire de Paris, c'est bof, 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 il y a pas trop de gens, il y a pas d'ambiance, Chica, pourquoi tu es pas là ? Chica, mais non, je suis bien au pays, je suis bien au pays, voilà. Hein, bon, alors, comment ça se passe à la foire de Paris ? Est-ce qu'on peut avoir la météo de la foire de Paris ? Èskè lé èkspozan zòt ka rivé vann ? Ou èskè zòt ka rété bredouy ? Èskè sé moun-la ka achté ? Èskè sé moun-la ka pasé ? Èskè sé moun-la ka pasé san achté ? Èskè biten-la ka fèt ? Kijan biten-la yé ? Donk, si ni dé moun ki pé entèvyenn, kriyé nou 05 90 96 10 10 pou palé nou dè sa. Ében, pa ni pon pwoblèm pou pé sav comment ça se passe, comment ça se passe pas, est-ce que ça va, est-ce que ça va pas, est-ce que les petits pains ont été mis dans les grands, est-ce que, hein ? Voilà, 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 voilà. Alò, nou ké sav, hein, ka ki ka pasé, ka ki ka pasé, ka ki pa pasé. Donc, on attend vos appels, 05 90 96 10 10. Tout à l'heure, j'ai un invité qui est avec moi aussi, on va le présenter. Kouté byen, tann pou tann, tann pou konprann, konprann pou pé aji. Nou kay palé osi dè kilti an nou, dè sa ki tan nou, paskè nou ni onlo, onlo tradisyon péyi-la. Alò, Yann, est-ce qu'il y a des appels, Yann ? 05 90 96 10 10. Lévé pisé ! Kriyé nou ! Hein, kriyé nou ! Hein ? On veut des appels, même des fois des appels comme l'appel d'hier là. Est-ce qu'on affiche son numéro ? An pa fini avè'w, apèl a yè la. An pa sav si sé papa ou bopè a boug-la ki di kè i pa enmé lè zouk la la. Zòt tann on boug ki di i pa enmé lè zouk. É an ka kwè kè sé swa papa'y ou swa bopè a'y ki té kriyé yè. I di mwen sé on pèvè. Je crois que c'est soit son père ou soit son beau-père. Mé antouka, an ka kwè kè apèl-lasa, sé on fanmi a boug-la ki di i pa enmé zouk la. Wè, si a pa papa'y, bopè a'y, pétèt sé kouzen a'y. Pétèt sé zanmi a'y. Pétèt sé frè. Sé sa an bliyé mandé yè. An bliyé mandé yè, èskè i té papa ou bopè a boug-la ki di i pa enmé lè zouk ? Paskè i kriyé, i di, wè, kè sé on pè, anfen, brèf. Bon, nou ka pran apèl. Allô ? Allô, Chica, konpè ? Ah là, la famille, tu nous appelles d'où ? Ében, mwen, sé moun Grankan. Grankan, le prénom ? Grankan. Le prénom ? Non, sé Claude Philippe. Claude Philippe. Claude Philippe, on t'écoute, vas-y. Alò, yè, an té ka kouté émisyon a'w. Wè. Ou byen kouwé an télé-la, é tout mizik an nou. Wè. Sa ou ka di, an vlé kè kè ou pasé enki zouk an nou. Paskè an Matinik, yo ka di nou kon yo ka jwé konpa. Konprann, non? Fò mizik an nou rèkonèt toupatou. Sé gras a Kassav, Zouk Machine, Francky Vincent, Princesse Lover, Orlan, kè mizik an nou rèkonèt. Alò, kan an ka di zòt, fò pa yo jwé ki konpa an Gwadloup. É fò lésé atis-la osi vann albòm a yo osi. Konprann, non? Lésé atis-la palé enpé pou mizik an nou pasé. Dakò? Dakò. Paskè enki konpa yo ka jwé, alò sé nòmal kè tout atis an nou ka disparèt. Dakò. Non, mé sa pa anpéché kè yo jwé konpa, mé fò yo jwé tout mizik. Vwala, vwala, vwala. Dakò? Nòmalman, fò zouk an nou rèkonèt. Dakò. Ében, lafanmi, an pa gadé'w lontan paskè fò pran le maximum d'appels, dakò? Ében, oké, pa ni pwoblèm. Bonjou. Mé an ka di'w, tou lé vandrèdi, tou lé vandrèdi, fò nou jwé zouk. Dakò. Tou lé vandrèdi, envité an atis a zouk. Dakò. Wè, vwala. Oké, pa ni pwoblèm. Oké. Alò, nou ka raplé émisyon-an yè, zòt vwè, en, tou sa mizik an fè zòt kouté, é ni onlo chantè kè nou pa menm palé dè yo, en, ni onlo chantè, paskè nou ni onlo chantè, onlo son, onlo son, onlo son. En? Ki dé chantè ki ja mò, ki dé chantè ki vivan, ki dé chantèz osi, en? En? An ka sonjé Mila, la ka fè mézi an mwen la, an ka voyé an fòs pou Tata Amiat. An ka voyé an fòs pou Tania Saint-Val. An ka voyé an fòs pou, ayayay, ki chantè Natirèl. Dersion. Ayayayayay. En? Natirèl. Ki moun té ka chanté Natirèl? Natirèl. Ouh, ayayayayayay. Ki moun té ka chanté Natirèl? Èskè zòt konnèt sa? Èskè zòt pa konnèt son a péyi-la, mésyé? En? Ki moun té ka chanté Natirèl? Zòt pa konnèt? Mé non, mé non ankò. Nou ni on pakèt chantèz, en? Ki moun té ka chanté Natirèl? Sonia Dersion. Sonia Dersion, nou ka voyé fòs ba'y, big up, envité an mwen, i pou mwen prézanté'y, i konnèt. Vwala. Ki chantèz ankò nou ni? Maké, maké, adan tout sé moun-lan ki rézo sosyo, maké tout chantè zòt konnèt a zouk féminen, tout chantèz féminen ka chanté zouk é tout chantè. An ka big up osi la nouvèl jénérasyon. Dacha! Big up Dacha! Vwala, big up, vwala. Tout chantè an nou, lé Richard Birman, lé Alex Catherine. En? Woy, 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 woy. Maké non, maké non. Maké, manmi, vwala. Nou pa valorizé atis an nou, ni on pakèt ankò. Angie! Ayayay, tan bon sans. Ayayayayay. Angie! Pierre Lama! Alalalala, ki moun ankò ki ni ankò? Princess Lover! Stony! Alalalalala! Nadé! Leila Chicot osi. David et Corinne! Leila Chicot! Alalalalala! Bèl, bèl, bèl. Kèl chantè nou ni ankò? Célia Delvert! Bon, alò, mèt on zoom si envité an mwen. Sa fò li prézanté'w. Ében, an sé Michel Chébrillant, natif natal a Twa-Rivyè é sèkrétè asosyasyon Chéré Labèl, ka fè chanté Nwèl, mé ka fè osi manjé tradisyonèl, é anpil kadri, nou ni on latilyé kadri ki kay fété 10 an a'y, dimanch 7 mé. Alò, avan nou palé dè kadri-la, nou ka palé dè émisyon-an, la toujou nou adan lè zouk. Alò, chak fwa an ba'w on chantè, fò ou ban mwen on nòt. Leila Chicot. Ban on nòt. Leila Chicot, 18. Ban mwen on lòt chantè. On lòt chantè. Ah, ban on lòt chantè. Wè. Dakò. Toujou féminin, en? Féminin ou maskilin, jan ou vé. Ah, ében, oh, Dominique Laouté. Ah, non, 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 non. Wi, wi, ében, oké, alò, donk, nou ka di, ki non ti boug-lasa? Ou ja palé dè machin, alò, d'Alex Catherine, wi? Ah, palé d'Alex Catherine, ankò, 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 dè Richard Bioman, wi, éfèktivman. Brigitte Zabarel, non, non, annou ay ankò, annou ay. Non, la ka chari, wè. Chèché son a Brigitte Zabarel ban mwen. Brigitte Zabarel. Ah la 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 la, ah la la, lanmou, wi. Bizou, Brigitte. Wi, wi. Brigitte Zabarel. Chèché si YouTube ban mwen, Yann. Wè. Annou ay. Non, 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 pa sa. Lansyen son, Brigitte, é ki? Ah, é mésyé Richard Birman. Vwala, annou chèché ban mwen, vwala. Luc Léandri, Joël Ursule. Francis Bertelli. Francis Bertelli, ban non ankò. Sa ka Hein? Ah la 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 la, Véro! Jocelyne Naville, gad chantèz nou ni, chantèz. Jimmy Rama, bon, mwen non ankò. Ah là là. Darbo, Jacques Darbo, nou ankò. Francky Vincent, Laura Laquitaine, ki a tèlman chantè, Tatiana Miata. Bon, nou ankò. Jérôme, ay, ay, ay. Philippe Dilo, ah là là. Rudy Gustin, oh là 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 là, Pascal Valot, ah là, ou vwè, zòt wè chantè ke nou ni. On pakèt. Nou ni chantè pou mwen, les deux sœurs Faustin, Jane Faustin, Jennifer, ah là là, Jean-Michel Roquin, hein, ah là là, Délédon Lumeau, ah là là, Yannick Cabrion, kèl chantè nou ni, David et Corinne, nou pa rann nou kont. Ban mwen Paradis Lanmou, Yann. Qu'est-ce que tu fais, Yann ? Paradis Lanmou, oh là là. Oh là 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 là. Tania Serval, gen chantè nou ni on pakèt. Joël Usul, nou ni on pakèt chantè. Wi, wi, ni on pakèt menm, ni on pakèt. Nou ni chantè pou fè omwen 3 jou, 3 jou konsa, san rété. 3 jou, mwen, sé sa an ké fè. Annou fè on kalité konsè, gwo big konsè, nou ka fè on touné. Gwadloup, Matinik, Giyàn, Pari, Monpélyé, Toulouz, Bòdo, Troyes, Normandi, an Èspagn, Dubaï, New York, Miami. Nou ka pasé tout sé chantè-la, le Zouka, avè on gran Z, a pa Z a Zorro, Z du Zouka, pou montré ka nou ka pézé. Parce que je le rappelle qu'en Île-de-France, nous sommes à plus d'1,5 million d'Antillais et de descendants d'Antillais. Ou konprann, non ? Qu'en Île-de-France, nous sommes plus d'1,5 million d'Antillais. Gilles Floro, Patrick Benoît, ah là là, mi boug-la présyon. Woy, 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 woy. Les frères Nara, Christian, ah là là. Thierry Cam, ah là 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 là. Annou ay. Annou ay. Patrick. Lagé Paradis Lanmou ban mwen. Kon bèl arkansyèl, ou parèt bèl o gran jou, avè onlo koulè, plis on gwo bouké flè. Menm on dòt ki mwen té ké tann voulé dé men, pansan sé sa lavi, san vrèman réfléchi. An té ka pansé sé on paradi lanmou ki té ké diré konsa toulé jou. An té ka pansé sé on paradi lanmou, té ka èspéré. Tu es dans toutes mes pensées, présent dans toutes mes pensées. Comment pourrais-je t'oublier ? Tu es dans toutes mes pensées, présent dans toutes mes pensées. Comment pourrais-je t'effacer ? An té ka pansé sé on paradi lanmou ki té ké diré konsa toulé jou. An té ka pansé sé on paradi lanmou, té ka èspéré. Comment te dire ce qui ne va pas et repartir sur d'autres pas ? Comment te dire les mots qu'il faut, les mots d'amour de tous les jours ? Baby, mwen bizwen'w. Pa ba yo tout, pa ba yo tout, pa ba yo tout, pa ba yo tout. Zò vwè atis kè nou ni, zò vwè atis kè nou ni. Sèl pwoblèm, sé kè nou menm, an nou pa dèyè atis an nou. An di zòt kè an Île-de-France, nou 1,5 million d'Antillais. Alò, imajiné Antiyé ki an Frans é Antiyé ki dans le monde. Si nou té ka soutyenn atis an nou, yo tout té disque d'or. Yo tout té disque d'or, double de platine. Donk, paske sé ouyen, yo té fè tout lé gran Zénith. On Zénith sé 50 000 plas, sé ouyen. Nou 1 milyon 5 an Île-de-France. Mé le pwoblèm, sé ke nou adan la jalouzi, nou adan la haine, nou vé pa vwè lòt-la rivé, nou vé pa, wè non. Sé pou sa, sa atis an nou la pa dékolé, en. Voici la vérité. Poukwa atis an nou pa ka dékolé, sé ke yo pa ni soutyen an nou. Nou vé pa achté album a yo, nou vé pa péyé konsè a yo, nou ka toujou di, a, sa two chè. Mé lè sé dòt moun ka vini, pa chè. Mé dépi sé atis an nou menm, i two chè ban nou. Nou vé pa vwè yo rivé. Voici la réalité. Nòmalman, lè té ni on touné entènasyonal, tout atis an nou, en? Tout atis an nou, lè té ka pati. Ében, mwen, alè-la, sé mwen ka pran sa an men. Wè. Kouman ou vé pa fè, an vé fè'y. Le zouk, le grand Z. A pa Z de Zorro, Z du zouk. Ou konprann, non? Paske sé sa pwoblèm an nou Antiyé. Sé pou sa yo ka kraché si nou. Sé pou sa yo ka mal palé nou. Sé fòt an nou menm. Sé nou ka édé yo fè sa. Sé nou menm an nou ki pa ni rèspè. Nou pa rèspèkté nou. Mé si nou pa rèspèkté nou, kijan ou vé dòt moun rèspèkté nou? Gadé nonb d'Antiyé nou yé. Mé nou menm an nou ka kritiké nou antrè nou. Mi vérité-la. Ou konprann, non? Le Z du zouk. Nou ka kontan paske Kassav' ka ranpli on sal ka fè 40 000 moun. Mé ni 1 milyon 5 d'Antiyé, yenki an Île-de-France. Sé pa on sèl fwa yo té ranpli le Zénith. Yo té ranpli le Zénith omwen pandan 1 mwa. 50 000, 80 000, ki non sa, Stade de France, nou 1 milyon 5. Yenki an Île-de-France. Kalkilé. Zò fè lékòl, swadizan. 80 000 moun Stade de France. Kassav' fè le Stade de France, en. Onlo chantè pò fè le Stade de France. Mé Kassav' fè le Stade de France. Rèdi yo sa ankò. Full back. Mé a pa on sèl fwa i té fè. I té fè omwen 10 fwa. Nou ni chantè ki la, ki paré. Ka ka manké yo? Ében, i manké dé pwodiktè. Ka ka manké yo? I manké dé tounè. Ka ka manké yo? Dé moun ki ka kwè adan yo. Ka ka manké yo? Dé moun ki ka mèt lajan pou yo pé, jistèman, en, fè dé gwo touné entènasyonal. Ka ka manké yo? Ében, ka manké yo, nou. Vwala. Nou, Antiyé, nou pa rivé fè on kominoté. Vwala, on ne sait même pas qui on est. Non, manman, lè on moun ka mal palé Antiyé, ou pa dwèt ri adan on moun ka mal palé Antiyé. Ou pa oblijé pran ba moun-lan, mé fò pa ou ri. Paske lè ou ka ri on moun ka mal palé frè a'w, sa vé di ke vou menm ou ka mal palé frè a'w, ou ka mal palé'w. Paske sa sé tan nou. Kòm le gwoka. Le gwoka. Nòmalman, lè ou té ka wè antan k'Antiyé, ou ka tann on biten ki ka fèt de gwoka, fò ou alé. Fò ou alé. Ou sé Antiyé. Mi byento, ni la Nuit du Gwoka Grigny. Si ou sé Antiyé, fò ou désann, nou an Frans, désann a la Nuit du Gwoka. Mennen timoun a'w, mennen zanmi a'w, mennen fanm a'w, mé alé pou di, je suis un Antillais, il y a la Nuit du Gwoka, des maîtres ka monté, ében, on est là. Poukwa? Sé pou o jounal landèmen, asi M6, asi TF1, asi tout lé gran chèn, pou yo di, oh là là, il y avait un rassemblement, les Antillais étaient en nombre, ils étaient 1,5 million, ils étaient à combien? Oui, ils ont mis le gwoka à l'honneur, le gwoka à l'UNESCO et après. Est-ce qu'on valorise le gwoka? Bientôt, le 20 mai, la Nuit du Gwoka à Grigny. Konbyen Antiyé ké la? A pa tou di nou Antiyé an bouch ou. A pa tou di nou enmen gwoka an bouch. Nòmalman, tout lé zasosyasyon a gwoka de France et de Navarre dwèt té twouvé yo a la Nuit du Gwoka. Si ou sèten ke ou sé Antiyé, si ou sèten ke ou ka rèspèkté ansèt a'w, ke ou ka rèspèkté tradisyon nou, ke ou ka rèspèkté le gwoka, ou pé pa ka ni la Nuit du Gwoka ki ka fèt an Frans é ou an Frans ou pa vin. É apré ou ké di wi, je suis antillais, ou ké mèt madras si'w, ou ké mèt on t-shirt maké Gwadloup, ou ké la dapré a'w pi Gwadloup ki Gwadloup, ou pi Gwadloup ki Gwadloup. Mé lè ou wè lé Gwadloupéyen ka fè on biten, pa ni pon moun. Si ou sèten ke ou sé Antiyé, ke ou enmen Lézantiy, ke ou ka valorizé lakilti'w, fo, lè ou wè dé Antiyé ka fè dé biten, fo ou alé. Ba yo fòs-la. Oké? La ni on festival a gwoka ki ka fèt. Nòmalman, fo ou té ja okouran a sa. Mwen menm ka sòti a 8000 kilomèt, an ka monté. An ka monté paskè sé enpòtan. An ka sòti a 8000 kilomèt, an ka monté an festival a gwoka-la. Kan sé enpòtan nou fè le pont entre les Antilles é anba-la. Sé pa n palé Antiyé an bouch, an bouch, et rien ne se fait. Si ou sé on réyèl Antiyé, fo ou montré ou ke ou sé Antiyé. Mennen timoun a'w dékouvè kilti'w-la. Mennen timoun a'w vwè lé chantè a péyi-la ka monté osi. Ni on pakèt chantè a Gwadloup ka monté. Lé gran ténò kay frapé, yo ké la. Montré yo vwè, voici c'est comme ça. Voici la tradition de chez nous. Eh ben lui voilà, c'est une légende chez nous. Et cetera, et cetera, et cetera. Annou arété an bouch. Annou arété le doudouiste. Le doudouisme. Ou konprann, non? On pakèt moun, yo ka kaché pou, en? Yo ka kaché. Yo dan le doudouisme. Sé yo ki pi... Vwala. Palé lang a zòt, lang matènèl a zòt, lang ansèt a zòt. An pa di'w pa péyé, pa palé ta lézòt, en. Palé lang a zòt. Transmèt lang a zòt pou timoun a zòt. Lang ansèt a zòt, palé'y. Transmèt li pou timoun a zòt. Mizik ansèt a zòt, jwé'y. Transmèt li pou timoun a zòt. Ou konprann? Soyez fiers de ce que vous êtes. Arété wont èt Antiyé. Arété kaché. A pa paskè ou ké éséyé palé gwo, gwo, gwo fransé kè yo pé di'w ou sé Antiyé. Parce qu'aux yeux, à leurs yeux, tu as toujours resté un Antillais. Sois fier de qui tu es. Mi sé sa pwoblèm an nou. Nou two wont nou. Ka ou wont, fo ou fyè ou. Fyè ansèt a'w. Fyè sa ou yé. Fyè kilti a'w. Fyè lang a'w. Fyè patrimwàn a'w. Télévizyon pa mèt san piblisité, apré, épi nou va rètounen. Lanmou. Bon, people, bon, alò, yo ka jwé entènèt-la, entènèt-la sé ta yo, an pa rivé vwè zòt, vwè komantè a zòt, zòt ka konnèt, en, émisyon-la, ni an chatouyman, en, blika ou bliké, gili gili chatouyé yo, donk yo éséyé bloké pou an pa vwè, mé sa sé fèb paskè yo pé jen konprann, yo pé débranché télé-la, kab a télé-la, yo pé pa débranché a ka sé moun-la. Yo ké pé jwé an Facebook la. Mé kab-la a ka sé moun-la, yo pé pa débranché. Paskè tout moun-la branché. Donk, an pé pa vwè lé komantè pou lenstan, en. Bon, kan yo jwé, sé ta yo, en, yo jwé adan. Mé antouka, an la avè zòt. Bon, lafanmi, nou ka rèvini avè'w toutswit. Nou ka palé dè Katri. Gadé kaméra-la. Wi. É annou wè. Ében, byen bonswa, wi. Byen bonswa tout la Gwadloup. É Cavaliers haut la main, nou ka di zòt bonswa. Alò, avè Chicanos aprémidi-a, mé adan on prèmyé moman, fò di Chicanos mèsi pa rapò a tou sa i ka fè pou pèmèt patrimwàn Gwadloup dévlopé. Yo ké di i ka fè a ti léchèl, mé antouka, sa bèl kè déja i ka rèsèvwa mwen aprémidi-la, o non a sosyété Chiré Labèl, ki sé on sosyété Twa-Rivyè, mé ki ni on latilyé kadriy ki ka fété 10 an a'y, le dimanche 7 au Riverside à Trois-Rivières. Vwala. É an ka di Chicanos mèsi paskè sa pa évidan. Nou té ka palé dè sèten biten talè-la, mé pou on biten fèt an Gwadloup, pou i ni anvègi, fò ou ni on moun ki pèmèt vou dè rèléyé manifèstasyon-la. Alò, sé poukwa nou fè apèl. Nou ka vwè ti zòn-la, nou ka rèvini. Vwala. Annou wè. Cavaliers haut la main, à l'occasion du 10e anniversaire de son atelier quadrille, l'association Chiré Labèl vous invite le 7 mai 2023 à partir de 15 heures au Riverside à Grand-Anse Trois-Rivières. À un dimanche au quadrille. L'ambiance sera assurée par l'orchestre du maestro Jacques Davillard. La tenue traditionnelle est conseillée pour vous, mesdames, mais n'est pas obligatoire. Participation, 10 euros seulement. Réservation au 0690 74 53 90, au 0690 64 36 56 ou encore au 0690 00 87 43. Dimanche o Kadri, le 7 mai 2023, à partir de 15 heures, au Riverside, à Grande-Anse Trois-Rivières, avec Chiré Label. Woy, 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 kavalyé o dam, prèmyé figi. Pantalon. Èskè sé Kadri o komannman ou Kadri san komannman ? Sé ki ki... Alò, ké ni lé dé, ké ni lé dé, é dimanch-lasa, padavwa kè asi Labastè, yo ka plis dansé Kadri à la reprise. Sétadi, ou ka ki Kadri à la reprise ? Alò, Kadri à la reprise, sé on dansé kavalyé èvè dam, sòf kè pa ni komannman adan. É nou ka dansé an liy. É an ka pwofité dè lokazyon pou di José Régent mèsi dè té ban nou lidé dè kréyé sa, padavwa ni 10 an nou la, é nou ka vwè travay-la kijan i fèt. Donk sé zòt ki kréyé'y ? Wi, wi. Kadri à la reprise. A pa nou kréyé'y, sa té ja ka ègzisté, mé sa té ra. Sé zòt ki rèpran'y an men, kwa. Vwala, sé nou ki rèpran'y an men. Vwala, toutafè. Katriyèm figi. É alò, pa twonpé'w. Pastoral. Trè byen. Nou ka pran on apèl. Alo ? Bonswa. Bonswa, Thérèse. Thérèse, ou ka dansé kadri osi ? Wè. Thérèse. Bonswa. Thérèse, koupé son a télé-la, Thérèse. Ou sé on abityé. Koupé son a télé-la, Thérèse. Thérèse de Petit Canal. Ou sé on abityé toulé jou, ou ka pasé toulé jou. Thérèse. Wè. Vwala, alò di nou. Kolonbo-la té bon ? Kolonbo-la té bon, mwen di nou sa yè, wi. A Duval. Wi. Sé bon, tou bon, man. Dakò. Èskè ou ké... An chanté ba yo, an chanté, ou sa, mwen pran on gwoup, sé mwen réfizé. Wè. Sa di, sé Thérèse, mwen chanté, mwen di, wa, ah, sé twa Thérèse. Sé twa Thérèse. Arété konsa, sé lendépandans, sé dé koup, sé on dam. Mais Thérèse, est-ce que tu sais danser le quadrille ? Non, par contre, non, je... Ében, fo vini, regarde, nou ka envité'w la, rèvoyé ba'y. Cavalier aux dames, à l'occasion du 10e anniversaire de son Latiné Kadri, l'association Chiré Label vous invite le 7 mai 2023 à partir de 15 heures au Riverside à Grande-Anse Trois-Rivières. À un dimanche au quadrille. L'ambiance sera assurée par l'orchestre du maestro Jacques Davillard. La tenue traditionnelle est conseillée pour vous, mesdames, mais n'est pas obligatoire. Participation, 10 euros seulement. Réservation au 0690 74 53 90, au 0690 64 36 56 ou encore au 0690 00 87 43. Dimanche au quadrille, le 7 mai 2023, à partir de 15 heures, au Riverside, à Grande-Anse Trois-Rivières, avec Chiré Label. Boudoum, alò Thérèse. Wè. Nou ka kouté'w, vas-y. Alò la, mwen, sa la. Mé Thérèse, on n'entend rien, on n'entend rien, on comprend rien. An di kwa ? Petit canal carrefour de l'espoir. Petit canal carrefour de l'espoir. Apré, an di yo, et la gloire du Seigneur descendue sur la commune de Petit-Canal. Oh, oh, oh. Atann, é lanmou, é lanmou. Yenki Petit Canal alò. É Anse Bertrand, é Port-Louis, é Mòn Alo, é Lapwent, é Bastè, é Sent-Wòz, Sen-Franswa, Thérèse. La roue, c'est les moules. An di, sé pa ou, pa bèy. Ah, ah, priyé ba tout moun, ou ka priyé yenki Petit Canal. La gloire du Seigneur est descendue sur la roue, c'est les moules, Petit Canal. Oh, oh. É a pa la wou sé ka rété yo ? Oh, oh, oui. Ah. Oh, la ka rété an Gwadloup. Petit Canal, carrefour. Non, fò nou mèt Petit Canal, non, wè. Wi, pa ni pwoblèm, annou ay. Wè. Wè. Vwala. Mé an kontan, mwen té di kolonbo-la té bon. Mèsi pou té la, sé mwen resevwa mwen, chanté ba yo, di, ah wi, sé bon, sé bon. É Thérèse, sé moun-la ka babyé. Sé moun-la ka babyé. Yo ka di toujou Thérèse, é nou, é nou, é nou. Yo vé kriyé Thérèse. Yo ka mandé kijan ou ka pasé konsa, ka ki sekrè a'w? Mon sekrè, sé kè an ka di, dépi an pran téléfòn, an ka di, Bondyé, sa ka pasé, sa ka pasé. Ou ka priyé avan? Wi, an ka priyé avan. Ou ka priyé avan si téléfòn-la, ou ka di, faites que je passe, c'est moi qui dois passer. Lè ou ka trapé nou dirèk? Wi. Dakò. An ka di, Bondyé, sa ka pasé, sa ka pasé dirèk. Ében, sé kè priyè a'w ni présyon. Voilà. Ében, Thérèse, gwo bizou, é à plus tard. À bientôt. À bientôt, gwo bizou, gwo bizou, bizou. A pa konprann. É ou ké vini vwè nou, pa ni pwoblèm, Thérèse. Gwo bizou, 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 bizou. Bizou, bizou, à bientôt. Boum. Ében, nou ka rètounen an kadri-la. Alò, lafanmi, c'est à toi, vas-y. Wi, donk, an té ka di kè, éfèktivman, nou désidé òganizé sa paskè sé pou fété 10èm anivèsè an nou. Mwen té vlé di Thérèse Kannal, paskè sa enpòtan dè sav kè Kannal tou pré a Twa-Rivyè. Rèdi sa ankò. Kannal tou pré a Twa-Rivyè. Padavwa, an ka sonjé déja dan on prèmyé tan, gwoup an nou monté adan on antrènman a kadriy o kòmandman a Lans Bètran. É nou ka pwofité pou di Manmi Mifiw bonjou. Sé pou montré kè nou ka fè échanj. Sa trè enpòtan kè nou kay ba yo fòs-la é yo ka vin ban nou fòs-la. Alò, an té ka di pou rèvin a dimanch, sé kè on dimanch o kadriy, a pati dè 3 zè dè laprémidi jiska 11 zè d'swa, avè òkès a Jacques Davillard. Alò, éfèktivman, sé sèl òkès an Gwadloup ka jwé kadriy o kòmandman, mizik a kadriy o kòmandman. É an ké di on biten, Chicanos, o moman la nou ka palé, pa ni disk a kadriy a la rèpriz. Yo tout disk ki ni sé kadriy o kòmandman. Alò, sé poukwa nou ka pòté mannèv pou vwè kijan nou ké pé fè on disk a kadriy a la rèpriz. Alò, ni on lòt biten ankò an té vlé di, sé kè pa rapò a aprémidi-la, nou mandé lé dam dè vin avè wòb tradisyonèl a yo. Paskè ni dé madanm ki ni tèlman bèl wòb, é nou ké ni on ti sipriz ba yo. Yo pa oblijé dè vin avè, mé si yo pé vin avè. Dakò? Alò, donk, sé tibwen konsa, sé dè sa nou té vlé palé, é dè di kè finalman, bon, ben, travay-la ka kontinyé. É donk, pa rapò a sa, nou, lè sanmdi, jistèman, aprémidi, nou ni on parad a Vieux-Habitants, gwoup an nou ki la, adan parad a lari-lasa. É donk, dimanch pasé, yo té adan on déjiné a Moul, avè la Fédération des Quadrilleurs de Guadeloupe. Alò, sé pou montré kè ni on jan, on lyannaj ka fèt a nivo-lasa, a nivo a kadriy-la. Mé tou sa an té pé di, sé kè finalman, moun ki pò rézèvé, ki ni lentansyon vini, pa pè kriyé, anki di nou kè yo ka vin, é plas a yo ké la, padavwa nou ka atann sé menm moun-lasa dépi dé ou twa tan. Nou ka pran on apèl. Alo? Alo, alo, alo? Wi, alo. Alo? Wi. Wi. Ou ka tann mwen? An ka tann ou byen. Tu nous appelles d'où? Ében, sé Belle la vie de la Guyane. Tu te souviens? Ah, lafanmi, an kontan tann vou. Kijan a'w? Paskè ou ka fè tout moun. Mé byen si, an ka sonjé, mé ou ka sonjé tou. Wè, paskè ou té vini, atann, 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 kòman la? Atann, sa koupé, ou di? Mwen té vini avèk... Atann. Atann, ça passe mal. Wè, wè, wè. Alo? Oui. Oui. Tu m'entends bien là? Oui, vas-y. Voilà, je t'ai dit, j'étais venu pour l'histoire de crabe là, pour le... An ka sonjé'w byen, nou vwè à la Maison du Crabe. Voilà. É an té di, ok, ouais, an té di, sé on artis, kwa, sonjé. Mé byen si, ou pa on ti artis, ou sé on gwo artis. Ében voilà, ében, kòman ou ka di, an ka gadé'w douvan télé, en? Sa ka fè plézi anpil. Alò, di an ka kriyé, mé on gran bonjou ba zòt an péyi, en. Dakò. Ében, an dirèk, nou ka kouté'w, vas-y. Ében voilà, mwen, sé sa mwen té di'w, paskè mwen pé pa vini adan bèl kadriy-la, paskè mwen Giyàn. Dakò. Ében, pa ni pwoblèm. Dépi ou vin an Gwadloup, ou le bienvenu, émisyon-an sé ta'w, nou ka atann vou. Dakò, lafanmi? Wi, sé Belle la vie. Boudou, Belle la vie. Gwo big up. Ében voilà, zòt ka vwè nou, regardez partout, on nous appelle depuis la Guyane. Rèdi sa ankò. Ah, émisyon-an ni présyon menm. Wi. Bèl. Sé Belle la vie ka kriyé dépi la Guyane. Moun ki konnèt, konnèt ki moun ki Belle la vie, en? Nou ka voyé on gwo, gwo fòs ba'y dépi i vin an Gwadloup, ében, sé èvè anpil plézi. Nou ka voyé fòs pou Lamatinik, nou ka voyé fòs pou Lagiyàn, nou ka voyé fòs pou Ladominik, nou ka voyé fòs pou Ayiti, nou ka voyé fòs pou Sendomeng, nou ka voyé fòs Miami, Pòto Riko, New York, Kanada, Montréal, Toronto, pou le Mali, le Sénégal, le Cameroun, la Côte d'Ivoire é tout Lafrik, paskè nou pasé an dirèk sou tout lé box, lé box, box, box TV. Nou pa palé dè Facebook ou la. TV, TV, la box. Zòt konnèt box, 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 en? En? Ében, tout Lafrik, nou ka salyé yo. Nou ka salyé tout Lafrans, sou tout lé box, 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 box. En? Ah, vwala, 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 vwala. Sa bèl, sa bèl. Émisyon-an ni présyon, présyon a'y. Présyon, émosyon a'y. An sansasyon é an vibrasyon a'y. Nou ka salyé tout moun. Le Kadri, ében, au commandement, pas au commandement, à la reprise. Ça se fait où, quand, quel jour, à quel moment ? Alò, nou té ka di ke sé dimanch 7 mé, o Riverside, a Grand'Anse Twa-Rivyè. É apré, o restoran, yo ka kriyé la du Pêcheur. Yo pé pa pèd yo. É a lépòk, Riverside sé té on gran bwat dè nui, kan nou sa té konnèt. Alò, finalman, nou ka, Riverside, wi. É nou ka pwofité pou di Alex Petro on ti bonjou, paskè sé on bon, wè, absoliman. Donk, a pati dè 3 zè dè laprémidi. Alò, nou ka byen di ke ni kadri à la reprise et au commandement. Dakò? Èvè menm òkès-la. Donk, sa vé di ke tout moun-la ké kontan, ké satisfè dè sa yo vin fè, padavwa yo ké pé réponn a tout dèmann a yo jou-lasa. Vwala. Antouka, mwen ka félisité'w, é an ka pwofité dè prézans a'w pou félisité osi tout lé asosyasyon ki ka goumé pou la transmisyon dè patrimwàn an nou, ki ka goumé pou transmèt, en, éritaj-la ke yo rèsèvwè la. Vwala, paskè sa fè pati dè nou. Absoliman. En, le kadri, la biguine, la mazurka an Matinik, le gwoka, le zouk, et cetera, et cetera. Toutes ces danses de salon, toutes ces danses qui font partie de, vwala, an di dans dè salon, mé sé dans dè salon osi, en. Byen k'alè la, yo ka fè kadri an lari-la, wi, apré sa, an émisyon sé sa. Palé ba yo, rèdi yo sa. Wi, éfèktivman. Donk, nou té ka di ke, té ka palé dè sé figi-la, prèmyè figi, dézyèm figi. Alò, té ka di sé moun-la pou yo sonjé sa san twonpé yo, an ki di pan, lé, la, pas. Pan pou pantalon, lé pou lété, la pou lapoul, é pas pou pastorèl. Pastorèl. Alò, sé pan, lé, la, pas, é a tou lé kou, yo pé pa oubliyé sé figi-la. Ében vwala, ében, zò ka vwè, zò ka vwè tou sa ka fè pati dè nou. Malérèzman, sé ra dè vwè on kadri an télé-la, yo pa montré sa, ou té di yo alèji ka kadri, ou té di yo pa enmé kadri, ou té di yo pa montré sé papi-la, sé papi-la, ou té di ke, en, ou pé vwè sa si pon chèn, an pon émisyon, yo pa. Man ka palé dè kadri, mé sé pa lè kadri, en. Tout sa ki kilti an nou. Gwoka sé menm biten. Yo ka fè on ti ipokrizi avè gwoka-la. Apré yo fini avè sa. Nou pa menm ka palé dè bigin. Nou pa menm ka palé dè mayolè. An ka voyé on fòs ba Miss Anzala. Miss Anzala! Gwo fòs ba'w. Lé mayolè. En? Ès ou konnèt ka ki mayolè? Vwala, yo pa montré sa ki tan nou. Ka ou vé fè? Ah la la, tout kilti an nou. Ou té di ke yo alèjik a sé biten-lasa. Nou ka pran apèl, alo? Wi, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où? D'Argenteuil. Argenteuil. Il est quelle heure en Argenteuil en ce moment ? Alors, il est 23h46. 23h46. On va parler tout doucement parce que tout le monde dort. Chut. Mais non, mais non, pou moun pa dòmi. Ah ben dakò, an ka palé fò. Bon, alò, ki non lafanmi? Nita Alfonso. Ah là là, alors, comment ça va ? Ça va. Ça fait plaisir de t'entendre. Fatigé, fatigé, paskè an ka travay la Foire de Paris. Alò, kijan fwa-la ka pasé? Palé ban nou. Byen. Ès ni moun? Wi, ni moun. Yè, jòdi-la té ni mwens moun, yè té ni onlo moun, mé sinon sa bon. Bon, alò, an ki stand ou yé? Palé ban mwen. AGS. AGS? Wi. Mé AGS sé moun an mwen, wi. Providenti. Alain Providenti. Ou ka di Alain. Tu dis à monsieur Alain. Wi. Monsieur Alain, le directeur. Wi. Le directeur d'AGS. Ou ka di monsieur Alain, Chicanos voyé les sincères amitiés avec toutes ses amitiés les plus profondes et toutes, ou konprann, ou ka bay tout biten-la. Ou ka di Chicanos pa la, Mé Chicanas pa oubliyé'y, bientôt an ké a Paris, nou ké kriyé nou pou nou pé déjeuner, nou ké vwè nou, mé ou ka di dirèktè-la, Alain, Chicanas ka voyé les amitiés les plus sincères, dakò? Dakò, an ké fè pou misyon-la. Pa oubliyé, pa oubliyé. An pé ké oubliyé. Lè ou oblijé vwayajé, déménajé, pòté mannèv, sòti la pou ay la, ay la pou ay la, pa pè kriyé. AGS. An pa konprann, Rita, ban mwen. Lè ou oblijé déménajé, pòté mannèv, tout biten an sékirité, ay la pou ay la, sòti la pou ay, ou ka kriyé. AGS. Po, mi pub-la, nou pa palé twòp. Salut Alain, ban mwen. Déménajman. Salut Alain, ban mwen, di ke Chicanas lui fait ses plus profondes amitiés. Dakò? Dakò, wi. Dakò, nou ka kouté'w, vas-y. Alò, an ka kriyé paskè kòm zòt ka palé dè kadriy. Wi. Alò, sa ka entérésé mwen. Paskè sé vré, nou pa ka vwè asé kadriy adan sé télé-la. Dakò. Ében, jisteman, an vwè on rèsponsab. Alò, vas-y, vas-y, réponds-lui. Wi. Wi, non, mé an fèt, éfèktivman, sé on réalité. Nou pa vwè'y a la télé. Alò ke nou ni on télé ki pé fè on travay pou nou, mé manifèsteman, èskè nou ka mété'y okouran? Mé an ka kwè ke fò nou koumansé, kon yo ka di an fransé, vilgarizé sa, mété sa tout koté. Paskè kan Chicanos di talè-la, ni onlo parad a kadriy ka fèt, parad dan lari. Mé yo pa filmé sa, oubyen sé pétèt dé moun ki avè pòtab a yo ki filmé, mé sa pa a la grande échelle. Donk moun pé pa sav kijan sa ka pasé. Mé an dakò avè'w, i fò nou bouskilé sa pou nou pèmèt kadriy-la rètwouvé plas a'y adan défans a patrimwàn a la Gwadloup. Tout. Bon. La pa ka tann. Vwala, wè. Lafanmi. An ni on ti kèsyon. É zò ni bwat AGS toujou? Wi. Bwat-la an pwomosyon? Wi. Pou la fwa, i a konbyen? Les deux pour 120 euros. Alò, tout lé moun ki la ka kouté nou, si zò ay, dè paran mwen, zò kay si stand a AGS, de ma part, de la part de Chicanos, zò kay si stand a AGS, et vous serez bien reçus. La bwat a konbyen? Dé bwat pou konbyen? 120 euros. 120 euros. Donc, à partir de demain, vous vous rendez à la foire de Paris. All kat ki alé, bay niméwo a zòt. Ah, an pa ni an tèt, non. De toute façon, zò ké vwè AGS. Zò ké vwè AGS. Nou pa lwen dè Espace FM. Vwala, nou ka big up Espace FM osi. É zò ké di, zò ka vin dè paran mwen, zò ké ni ti kado, zò ké ni tout. An sav kè AGS sé toujou an gran. OK? É zò ka salyé tout ékip AGS é misyé Alain. Dakò? Alain, dakò. Y a pas de problème. Boudoum. Wè. Ében, OK, lafanmi, nou pa gadé'w lontan. Boum. Ében, vwala. Donk, nou raplé AGS, big up AGS. Sa bèl. Wi, dépi pa, non, mé, ah, vwala. Apa on émisyon entènasyonal, sé on émisyon entèplanétè. Ou ké fè on lènmi, wi. Lè ou di sa konsa la, ou ka ni lènmi, wi. Yo ka anrajé, wi. Ah, mé vérité ranfòsé. Pandan yo la, ou konprann sé ti manman mwen yo ka jiré la. Pandan émisyon-an koumansé, avan émisyon-an koumansé, yo ka koumansé jiré manman mwen konsa. Tout émisyon, yo ka jiré manman mwen konsa. Yo ka jiré, yo ka jiré, yo ka jiré, yo ka jiré. Émisyon-an ka fin, yo ka régadé fè, wi, mé pou jiré. Ou pa di sa konsa. Lè ou di sa konsa, yo ka di, po, gadé misyé, Chika péyé misyé, misyé ka di biten, yo ka vin ènmi avè'w. Pa konnèt yo. Antouka, sé boudoum, en. Ah ben, boum. Voilà. Eh ben voilà, on rappelle encore mes salutations bien distinguées à tous les exposants à la Foire de Paris, hein. Surtout, j'envoie le bonjour à Espace FM, Télé Antilles, et bien sûr AGS, AGS, mes amis de toujours. Bientôt je serai à Paris, je dis pas plus. Peut-être demain, pourquoi pas, je sais pas. An ka rivé konsa, wap wap, an ka rivé la pou adan on moman tap zip, zò poko sav, nou poko sav, rèsté konèkté, tout biten ka ni, OK, mèt blouzon an mwen, mèt biten an mwen an avyon-la, an ka siz an avyon-la, konsa san grenn, an ka rivé Paris. Allô? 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 Bonsoir. Bonsoir. Vous appelez d'où, très chère? Petit Canal. Petit Canal. C'est Thérèse? Ou vwè an ka pasé? Thérèse, mé Thérèse, non, biten ou ka fè, oh. Thérèse, awa, awa, non, biten ou ka fè, paskè an pé pa konprann kijan. É, ban mwen kente-la pou dèmen. Ban mwen kente-la, ban mwen kente-la, paskè kò bon. 3 5 7. Ban mwen kente-la pou dèmen, ban mwen senk chouval. Awa. 1 3 5 7 9. 1, 3. 1, 3, 5, 7, 9. Mé sé gay-sa ka sòti dan lòd, zò pa jwé. Paskè mé pa ka di, mé ka kriyé konsa, ka pasé kon a. 1, 3, 5, 7, 9, sé sa? Wè, wè. Panga sa pa sòti dan lòd, dan dézòd. Ou konn ban mwen lajan. M'a di sa. Le truc de le 17 la, li té le 7 la. Et il faut payer pour entrer à Riverside? 10 éwo. 10 éwo. Combien? 1 et 0, un billet de 10. Oui, je connais Riverside. Kan ou sòti Cap-Haïtien, ou ka désann sur la droite. Ouais. Avan ou désann an fon Bastè. Je connais. Exactement. Wi, fon Bastè. Pa janmen rantré la, en, mé an té rantré la, sa, mé an té rantré prèmié fwa. Kan an té kay di'w. Oui. Qu'est-ce qu'il y a, Thérèse ? Dis-moi. É sé té pou sa, man té mandé si il fallait payer. Oui, oui. Oui, il faut payer. Oui, y a pas de souci. Mé, Thérèse, pétèt sé la ou ké twouvé doudou-la, wi. Wi, bòdé, bòdé la, bòdé. Ay, ay, ay. Bòdé, bòdé, sé timoun-la. Woy, nou ka rivé a Riverside an kadri. Sé timoun-la, nou. Thérèse ka rivé a Riverside. La bòdé. Woy. Bòdé, bòdé, sé timoun-la. Kadri. Nou a Bastè. Ay, ay, ay. Fè ti kanal, nou ka désann a Bastè. Thérèse kay désann si zòt, wi. Wi, wi, mé nou ka atann Thérèse. À l'honneur. Thérèse kay désann an kadri-la. Ay, ay, ay. É nou ka risivwè Thérèse, pa okipé dè sa. Gwo bizou. Ok, bizou. Alò, pa konprann kijan Thérèse ka pasé a tou kou é ni moun ki pa rivé pasé. Thérèse ni on tèknik, en. Sé wi, en, an pa konprann, dé moun ka di mwen Chica, j'arrive pas à passer, mé Thérèse toujou ka pasé. Elle passe à tous les coups. Alors, on rappelle encore, Flyers, ça se passe du côté du Yann ! Yann pran somèy. Anmwey ! I lagé'y. Mé an pa tann ayen. Ok. Cavaliers aux dames, à l'occasion du 10e anniversaire de son Latiné Kadri, l'association Chiré Label vous invite le 7 mai 2023 à partir de 15 heures au Riverside à Grand-Anse Trois-Rivières. À un dimanche au quadrille. L'ambiance sera assurée par l'orchestre du maestro Jacques Davillard. La tenue traditionnelle est conseillée pour vous, mesdames, mais n'est pas obligatoire. Participation, 10 euros seulement. Réservation au 0690 74 53 90, au 0690 64 36 56 ou encore au 0690 00 87 43. Dimanche au quadrille, le 7 mai 2023, à partir de 15 heures, au Riverside, à Grand-Anse Trois-Rivières, avec Chiré Label. Boudoum avèk Chiré Label. Annou wè, lafanmi. Ében, nou té vlé ajouté dé ou twa ti mo ankò avan nou pati. Sétadi kè fòmil-la, sé laprémidi. Sé on dimanch o kadri laprémidi. Padavwa lé gran manman é lé gran papa pé vin. Paskè lè ou vwè yo kay adan on bal, bal-la ka koumansé a 9è d'swa, yo pé pa ay an bal-la. Mé lè pou yo vin a 3è dè laprémidi, yo ka dansé jiska omwen a 10è d'swa, é yo ka kontan, padavwa yo rivé a dansé sa yo té anvi dansé la. Sé pou an ka di ankò sé moun-la dè pa ézité, nou ka atann zòt, menm jou-la zòt ké achté tiké a zòt si plas, pa ni pon pwoblèm, Chiré Label ké risivwè zòt dan lé méyè kondisyon. Alò, 74, alò, sé on pòtab, 06 90 74 53 90. Rèba yo. 06 90 74 53 90. É nou ka di zòt a dimanch o Riverside. Boudoum. Alò, lafanmi, an ni on gwo, gwo anons a fè zòt. Dèmen, dé zémisyon d'antoloji ka vin. Dèmen jédi é apré dèmen vandrèdi. Manjé gran bonè, bwè gran bonè pou pa pisé si zòt. Paskè èvè mwen, an kay ni dé zimouris dè renon, dè talan. Sa kay wo nivo, an pa zòt pis. Du très lourd sur le plateau. Dèmen, apré dèmen, y aura du très lourd sur le plateau. Pou zòt pa pisé si zòt, pou zòt pa pisé si zòt, fè pipi si zòt, pou pé di sa kòz Chica. Attention, ça va dégager, éclat de rire, fou rire, du très, très, très lourd sur le plateau. Dèmen é apré dèmen, an poko ka di zòt ki moun ki ké la. Oké? Sèl biten an ka avèti zòt. Gran bonè manjé, gran bonè bwè, pisé. Pou zòt pa pisé si zòt, paskè mwen menm ja cho. Sa kay pété, sa kay wo nivo dèmen. Dèmen, ayayayay, nou kay pran pyé an nou paskè on a marre des problèmes, on a marre des mauvaises nouvelles, on a marre de cette odeur nauséabonde de vieilles vibes, hein, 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 kouman té ka di, hein, de l'atmosphère où il y avait, hein, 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 ki ka di sa ankò, hein, hein, vyé vlen-la ki adan atmosfè-la, vyé biten malédiksyon-la ka tounen la, la, vyé ka dé movèz nouvèl, moun ka malad, moun ka mò, moun, on a marre de ça. Enpo ka tonbé, fakti ka tonbé, kouran, on a marre des problèmes au travail, on a marre de tous ces trucs-là, sa. Dèmen, apré dèmen, on va rire. Nou kay pran pyé an nou, san strès, aux éclats. Nou kay avèti zòt, hein. Dèmen, apré dèmen, cure de jouvence. On va muscler les joues pour éviter les rides, retirer les rides. Ce sera gratuit. Donk, préparé zòt, pa bwè twòp, pa manjé pastèk pou pa fè pipi. Si zòt pé pa, mèt on kouch, mèt on kouch si zòt. Bravo. Mé dèmen é apré dèmen, adan nou ay, on ri. Nou ka pran pyé an nou, sa kay malad. Paskè, vwala, émisyon-la osi, sé on exutoire. Wè. Nou pa la pou palé yenki dè pwoblèm, yenki dè biten kankan, entèl la di, entèl la pa di, entèl la ki biten kankan, nou pa dan sa. Non. Mé émisyon-la sé médikaman onlo moun, ni onlo papi, onlo manmi ka tann émisyon-la. Hein, ni onlo granman, ni onlo granpa, ni onlo timoun ka tann, mé nou kay ri, an ké ni dé imoris avè mwen, dèmen, de renom. Dèmen apré dèmen. An poko ka di zòt tout pwogram-la paskè, vwala, té oblijé séparé yo an dé jou, paskè yo nonbré. Oké? An pa di zòt plis. Ça va chauffer. Ça va faire pipi. Ça va rigoler. É nou kay pran pyé an nou. À demain. Lanmou! Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous a présenté Annou Ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.